Легкий, выполнимый. Easy. Трудный, сложный. Difficult. Близкий. Near. Водить. To drive. Город. City. Улица. Street. Карта. Map. Ходить. To walk. Идти. To go. Приходить. To come. Путешествовать. To travel. Автобус. Bus. Поезд. Train. Такси. Taxi. Метро. Subway. Самолёт. Airplane. Билет. Ticket. Станция. Station. Аэропорт. Airport. Железнодорожная станция. Train station. Поездка. Trip. Путешествие. Journey. Место. Place. Направо. Right. Налево. Left. Далеко. Far. Вверх. Top. Низ. Bottom. Угол. Corner. Центр. Center. Сторона. Side. Перед. Front. Описывать. To describe. Руководить. To guide. Рекомендовать. To recommend. Ходить под парусом. To sail. Вокруг. Around. Далее. Further. Авиакомпания. Airline. Автобус. Coach. Поездка. Drive. Вождение. Driving. Двигатель. Engine. Полет. Flying. Парковка. Parking. Пассажир. Passenger. Бензин. Petrol. Платформа. Platform. Железная дорога. Railway. Парусный спорт. Sailing. Место. Seat. Транспорт. Transport. Подземный. Underground. Колесо.
wheel, Направление. direction,